Anăn tui si dữ liệu kâo ƀuh hlăm ñu čih, hlăm klei Yuăn ñu čih, di tích văn minh ñu bi Champa ở vùng Quảng Bình. Vào những năm đầu công nguyên, nhà nước Champa ra đời theo tài liệu bia ký Champa cuối thời kỳ thứ tư và thứ năm. Người Champa đã thống nhất lãnh thổ chạy từ Quảng Bình vào đến tận Phú Yên. Anăn drei ƀuh leh mơ̆ng Quảng Bình, Quảng Trị dih truh Phú Yên. Anăn drei ƀuh leh ñu pia anăn tháp Chăm cổ leh ñu mơ̆ng Quảng Bình, Quảng Trị dih truh kơ Phú Yên, đăm lĕ kơ Phú Yên hŏ. Nao truh Nha Trang, nao truh Phan Thiết, Phan Rang. Hlăm anăn lăn anak Đêga drei, lăn Čam. Anăn phung sang Việt Nam ñu lač lăn ƀu mâo djŏ ôh, lăn anak Đêga drei ôh, djŏ lăn Čam ôh, lăn anăn lăn ñu. Ñu tĭng mă mơ̆ng ñu giải phóng ngày 30 tháng 4 năm 1975 anăn đuč. Ƀiădah lăn hlăm Čam anăn ñu mâo mơ̆ng đưm đă leh. Ñu pia. Leh trong quá trình quản lý lãnh thổ, người Chăm đã tiếp thu những giá trị nổi bật của nền văn hóa Sa Huỳnh ra đời trước đó để hình thành nền văn minh đặc sắc. Văn minh Champa Quảng Bình là một trong những cái nôi của văn hóa, tức là văn minh của Champa. Ih ƀuh, cái nôi, tức là akŏ mjing klei kơ, klei thâo săng, klei thâo mĭn, klei thâo pia anăn hluh kơ anôk Champa. Anei jing Champa cổ anei. Ti anôk Quảng Bình. Snăn đưm đă arăng êduah. Ƀuh. Snăn. Ñu čih ti anei, Quảng Trị phát hiện dấu tích một tháp Chàm cổ. Ngày 21 tháng 11, ông Lê Đức Thọ, Phó Giám đốc Bảo tàng tỉnh Quảng Trị, cho biết trong đợt tổng điều tra di vật, cổ vật và nghiên cứu lịch sử, khảo sát văn hóa các làng, xã trên địa bàn, nhóm nghiên cứu của bảo tàng đã phát hiện dấu tích Champa. Snăn drei ƀuh klei anăn klei mâo sĭt, mâo sĭt ôh. Lăn anăn jing kdriêk anak Đêga drei, kdriêk phung Čam, leh anak Đêga drei. Drei leh kdriêk hlăm pia Tây Nguyên drei. Msĕ si thành phố Tuy Hòa anăn ăt lăn Čam mơh, či Čam ngă tháp Chàm, ih nao mơ̆ng anei ti knuă, kơ anôk kâo đa rang ƀuh yơh tháp Chàm. Kơ ñu pia anăn di tích, anôk tháp Chàm, wăt kơ ti anôk ti arăng pia Quảng Bình, Quảng Trị dih. Snăn drei ƀuh anăn phong tục tập quán ñu ô ao tŭt sum ñu ƀă ñu msĕ si ƀar tôi mơ̆n. Jrai lĕ, mê Jrai Đê lĕ ƀar tôi. Hlăk Đê drei lĕ ñu ƀar kpin. Anei lĕ phung kdrăp, phung Čam, Čam anei. Sĕ ƀuh anei nè, ƀuh mâo mâo săk ñu. Ƀuh ƀuh. Ih dlăng lướt dah hlăm Google drei ƀuh yơh. Hlăm ƀai di tích phung Champa anăn. Tui leh drei ƀuh anăn, ñu čih ti anei klă. Ñu trở lại với mảnh đất Quảng Trị ngày xưa, đó là vùng Ô Châu của Champa. Nó trở về với dân tộc Việt Nam với tư cách là món sính lễ của Chêman. Vua Champa khi cưới công chúa Huyền Trân vào năm 1306. Đến năm 1809, mảnh đất này trở thành tỉnh lỵ của tỉnh Quảng Trị. Ih ƀuh mơh. Snăn drei ƀuh anăn lăn phung Čam. Sĭt nik lăn phung Čam yơh. Lăn phung Čam, lăn anak Đêga drei, gru ama, gru amĭ arăng pia. Lăn anăn pia anăn dơr la, anôk ama drei tơl sôk, anôk drei dôk kiêng, wiêng amĭ ama aduôn aê drei phŭn dô. Si ngă phung Yuăn cộng sản Việt Nam ñu lač tơ lăn ñu. Anôk ñu, amâo djŏ ôh, ayŏng adei. Anei ayŏng adei bi anăn Yuăn pia lưu ý. Klei anei. Tơdah drei amâo lưu ý, drei amâo mâo quan tâm ôh. Drei srăng luč kơ klei pia anăn, lăn nah čuah ga drei. Drei ƀuh yơh, anôk ñu pia di tích văn hóa anăn, anôk cổ đại anăn. Phung Champa anăn, kâo tlăk hlăm klei Yuăn ñu čih lu anei kâo mă ƀiă ƀiă đuč. Ñu pia hlăm anôk ñu pia Quảng Bình, Quảng Trị anăn, ñu mâo dân tộc kơ Bru. Ñu pia anăn Vân Kiều. Có ba nhóm chính là Mă, Kông, Khua và Trị. Trong nhiều giá trị văn hóa, ñu pia truyền thống của người Bru Vân Kiều còn lưu giữ đến ngày nay. Phải kể đến trang phục vì nó mang những nét đặc trưng cho đồng bào không lẫn lộn ñu pia. Snăn ƀuh anei phung anei, phung Champa, phung kâo kơ mdah rup anei phung Vân Kiều, dân tộc Vân Kiều, dân tộc kơ Bru. Djŏ, xin lỗi, anei lĕ ñu tam, anei phung kơ Bru anei. Phung kơ Bru, phung dân tộc Vân Kiều, ñu mă kdrăp msĕ si anak Đêga drei mơh. Ak êng Đê, ao Đê mơh, ƀar pin mơh. Snăn drei ƀuh. Drei ƀuh anăn jing lăn anak Đêga drei. Lăn ƀuôn pia anăn drei mâo ñu tui si phung Việt Nam, Cộng sản Việt Nam ñu mâo 54 djuê ana mnuih, hlăm anăn ñu sa čô djuê ana mnuih đuč ñu, drei mâo hĕ 53 djuê ana mnuih. Ñu čih ti anei đặc trưng riêng có theo trong điều tra dân số và nhà ở năm 2009, người Kơ Bru Vân Kiều ở nước ta có 94.598 người. Đồng bào sống như là rải rác ở 39 tỉnh thành trên các nước, trong đó người Kơ Bru Vân Kiều sống tập trung chủ yếu ở vùng núi phía Tây, ba tỉnh Quảng Bình, 18.575 người, chiếm 19,6%. Quảng Trị, 69.785 người, chiếm 73,9%. Thừa Thiên Huế, 1.389 người. Ƀuh mơh. Phung Kơ Bru anăn, phung Kơ Bru dân tộc Kơ Bru, Kơ Bru anăn, Vân Kiều anăn, anak Đêga drei, dân tộc thiểu số drei. Leh anăn ƀơi anăn, ñu pia anăn khu anăn di tích lịch sử Phun Dô anăn ñu čih kơ phung Chăm, Champa anăn, lăn Quảng Trị, mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình dih. Ñu dân tộc Kơ Bru anăn Vân Kiều có ba nhóm chính là ñu pia anăn, leh anăn ñu pia anăn Kông, Khua và Trị. Nhiều giá trị văn hóa như là truyền thống của người Bru Vân Kiều còn lưu giữ đến ngày nay. Phải kể đến trang phục vì nó mang những nét sắc, nét đặc trưng như là đồng bào không lẫn lộn, ñu mthê, ñu msĕ si mthê, ñu mâo msĕ ôh. Ti gŭ anei čih. Trước đây nam giới này, Bru Vân Kiều ở trần như là đóng khố như là chặt liều làm khố, tức là ñu pia khố anei pia kpin. Ƀar kpin. Anăn drei ƀuh phung Vân Kiều, phung Đêga drei ñu ƀar kpin. Đa anăn ƀơ krĭng Phú Yên ñu dih anăn ñu pia ƀar tôi. Anăn ñu dih đa số ñu pia ƀar kpin. Anăn ñu pia lăn anăn, lăn anak Đêga drei, lăn amĭ ama drei. Êlâo kơ thŭn ñu pia anăn phung Cộng sản Việt Nam ñu plah mă. Ênuk Phun Dô ñu pia mâo mtao vua Tổ, vua Tông, ñu lu lịch sử hlăm Việt Nam, Việt Nam ñu dôk ƀơ Hà Nội dih. Ƀơ Quảng Trị, Quảng Bình anăn ñu pia anăn djŏ Yuăn ñu ôh, kyua Yuăn ñu čeh jing lĭng đai lu. Snăn. Anăn yơh, drei anăn jing pia si drei anăn ñu pia djuê hriêt. Ñu pia dân tộc thiểu số, ñu đa số. Snăn. Si čiăng ayŏng adei amai adei. Drei thâo drei kơ lăn anăn jing lăn anak Đêga drei, amâo djŏ lăn phung Cộng sản Việt Nam ôh. Ƀiădah Cộng sản Việt Nam ñu blah ngă, ñu mâo klei dưi anăn hruê 30 mlan 4 thŭn 1975 đuč. Tĭng yap mơ̆ng anăn đuč. Ƀiădah êlâo tinăn lăn anak Đêga drei, lăn phung Chăm. Arăng pia mtao Chăm dôk mniê Yuăn. Lĕ hŏng klei mplư anăn yơh. Mtao Chăm anăn jing ñu pia anăn ñu lĕ, ñu hlăm lar, ñu rai čar pô ñu. ñu phat si ñu sụp đổ. Ƀiădah ñu ƀuh mniê Yuăn siam, mniê Yuăn plư, arăng dliê mtao Čam, mtao êlơ anăn. Snăn Đêga drei anăn, ênuk phŭn dô anăn ih pia anăn Mani, arăng pia anăn, Nay Luett anei. Leh anăn Khăm Êñuôl anei. Leh anăn Sơrkơk anei. Leh anăn hĭn anăn, lu mơh ayŏng adei drei đấu tranh ƀơ Mi dih msĕ si khua Mčăm leh anăn phung Y-Rong, phung Y-Mut, phung Y-Duen. Čiăng ngă, čiăng anăn klei anăn. Phung cộng sản ñu lač anăn, ñu lač kơ drei anăn jing phung lưu vong. Ñu pia phung dôk ƀơ Mi, ƀơ Prăng dih, phung anăn ñu pia anăn đuĕ, ñu pia ñu lač kơ phung Việt Nam, anak Đêga drei ñu lač đăm kết nối ôh, phung lưu vong. Ñu pia anăn phung anăn plư, čiăng brei bi rai čar drei. Djŏ ôh, drei čar drei, drei mâo drei djŏ mâo čar bĭt hŏng phung cộng sản Việt Nam ôh. Ñu mă sua lăn ala drei mơ̆ng hruê 30 mlan 4 thŭn 1975 đuč. Snăn. Snăn hlăm čar Mi anăn, arăng pia anăn hlăm duah klei êngiê. Phung čar Mi anăn ñu, tơdah drei mâo kơ gĭr drei duah čar êngiê. Bác Hồ phŭn dô anăn đuĕ mơ̆ng čar Prăng, hruê ñu pia ngày mùng 5 tháng 6 năm 1911. Ñu nao hlăm čar Prăng. Ñu nao ñu pia anăn lưu vong mơh. Ñu nao lưu vong mơh jing. Snăn ñu nao lưu vong anăn, ñu duah tìm đường cứu nước ñu lač. Snăn ênuk anăn Vua Tổ Vua Tông mă bruă ngă kơ khua mua ti krah Hà Nội. Arăng pia. Leh anăn ñu wĭt mơ̆ng anăn ñu nao ƀơ čar anei čar Pháp, ñu nao čar anei čar dih, leh ñu wĭt mơ̆ng anăn ñu wĭt mơ̆ng Trung Quốc. Wĭt Trung Quốc ñu kŏ mjing, ñu hlăm čar, lăn čar ñu. Ñu kŏ mjing anăn ñu wĭt hruê 28 mlan 1 thŭn 1941. Snăn ñu kŏ mjing, ênuk anăn jing Vua Tổ Vua Tông ñu pia, mtao anăn ngă khua mua ti anôk Hà Nội, leh anăn ñu bi mbliư̆ anăn ñu jing ñu pô đĭ khua. Leh truh kơ thŭn 1975 anăn ñu hriê blah wang, mă lăn ala drei, mơ̆ng Quảng Trị ti truh kơ anei hĭn, Tây Nguyên. Anăn khu vực ti pia Đồng Nai, Bình Dương leh ƀơ Sài Gòn anei dih dôk ƀơ anăn, anăn pia anăn khu vực anăn mâo mơh khu vực ti pia anăn khu vực Khmer. Snăn leh anăn khu vực ti pia Bình Thuận, Phan Rang, Phan Thiết anăn, anak lăn Čam drei, lăn Čam. Ƀiădah lăn Čam anăn mâo mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình anăn lăn Čam, ñu mâo êdlăng leh, ñu pia anăn tháp Čam anăn, tháp cổ xưa anăn. Yuăn lĕ anăn. Anăn drei mâo thâo duah ôh ƀuh ƀuh ôh. Drei mâo thâo kral ôh, Yuăn ñu mtlưp, ñu mklăm drei, ñu brei drei anăn mâo thâo ôh. Ñu phung đeh mrâo anei, phung thế hệ mrâo anei ñu thâo kral ôh, lăn anăn, lăn hlei blô. Ñu thâo kđuč, ñu hriăm tư tưởng, ñu pia Hồ Chí Minh. Ñu hriăm tư tưởng phung cộng sản Việt Nam. Snăn ñu dôk hlăm boh kŏ ñu anăn ñu klei mĭn ñu knŏng ñu mơ̆ klei yăl dliê phung cộng sản Việt Nam, dliê ƀlŏr đuč. Ñu dliê leh lăn anei, lăn anei, čar anei, anôk anei, kŏ mjing. Vua Tổ Vua Tông leh vua anei vua dih. Ƀiădah jih jang klei anăn jing lăn anak Đêga drei. Snăn mông anei kâo mâo mông, jing kâo čiăng yăl dliê ƀiă tui si kâo ƀuh hlăm ñu čih, hlăm drei kâo tra cứu hlăm Google anăn, kâo ƀuh. Sĭt hlăm anăn ñu pô, ñu pia kơ Bru, phung tộc Vân Kiều dôk ƀơ anôk ñu Quảng Bình, Quảng Trị anăn. Leh anăn êlâo hĭn tinăn jing anak Đêga drei mơh, msĕ si Čam, anak Đêga drei mơh ñu pia dân tộc thiểu số anăn. Snăn mông anei kâo mni lač jăk êlâo, brei ih pô đăng ký leh chia sẻ hlăm klei kâo blŭ anei, čiăng jih jang tar ƀar Đêga drei, čiăng thâo lăn anak Đêga drei. Leh anăn drei đru hrăm mbĭt, čiăng drei mă wĭt lăn ala drei. Mâo leh anak Đêga drei, hlăm čar Mi dih, čiăng brei anăn đấu tranh ñu pia, msĕ si Y-Mut Y-Duen leh phung Mčam. Leh anăn phung Y-Rong msĕ mơh čiăng đấu tranh. Čiăng mă lăn ala drei, wĭt lăn ala drei, mơ̆ng hruê 30 mlan 4 thŭn 1975 phung cộng sản Việt Nam ñu mă wĭt lăn ala drei. Snăn.